Anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi yet lĕ biă, rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čih ta jĕ. Anŭn yơh ta ƀuh anai lĕ, biă pih laih thŭn sô ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơčưm nao kơ thŭn phrâo. Dua hrơi dơ̆ng, anai lĕ lơ 29 laih. Jing blan anai lĕ jing 31. Anŭn dŏ dua hrơi dơ̆ng ta ƀuh laih, ta lăng kơ lĕ bruă kơ̆t mơ̆ng đưm đă ta hlâo dih. Thŭn sô ta ka ƀu ngă ôh. Ƀu thŭn phrâo hiư̆m pă, ta dŏ mă bruă tui thŭn đăp dơ̆ng mơ̆n. Ñu plih yơh yua ƀôn sang. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh laih, ñu hlâo ñu čơpih hĭ thŭn sô hiư̆m pă, ta ƀuh tơlơi rŭng ƀơi lŏn anai yơh. Wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ čar Kur, hăng kơ čar Thái, lĕ wơ̆t kơ Đông Âu dih. Lu kơ tơlơi rŭng, hlâo ñu čơplih hĭ. Anai ñu tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ayŏng adơi ƀôn sang ah, thŭn 2026 anai tui kơmơi ƀuh, lĕ tui kơmơi thâo. Hơdră tơpul ta mă bruă ră anai lĕ ƀing Yuan ñu huĭ mă. Hơget ñu huĭ, ñu huĭ ană čơrê pê ta. Ƀu tŏ ƀu kiăng tŏ mbĭt tơ ñu. Anŭn hơnai ñu thâo, tơm ƀing ñu yua kơnuih sat ƀing đảng cộng sản anŭn. Tui hlơi ñu kiăng ngă yơh, ñu hlâo dơi ñu thâo krăn, ñu ƀu kiăng tŏ ƀơi anŭn ôh. Ră anai hlơi tŏ kiăng păl hăng ta ră anai kah ƀing Cộng hòa. Ñu yua ƀing tơpul hải ngoại pơ rơngiao dih. Pơ jing ƀing tơlơi ƀing akŏ ñu tăm cộng sản, tăm čô čŏt ñu pă ñu mơ̆ng pă ñu rai ñu klĕp anŭn yơh. Anŭn dua djuai anai hă anai ta ƀuh lĕ ñu čŭp tăm tơ ñu. Ƀăk năng. Tăp năng tơdah ih lăng, ayŏng adơi ƀôn sang ta kơsem lăng mơ̆ng trang mạng xã hội ih ƀuh lu. Dăng tơpul krŭ ñu pô mơ̆n. Laih dơ̆ng thŭn tha laih, đa 7 thŭn, thŭn, đa 80 thŭn, đa hĕ sem krŭ, ñu yua ƀăng sŏk wang. Đa lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing Cộng hòa kơnơ̆ng ñu hlŭn kơ Mi đôč. Wơ̆t ñu mơñi. Ñu pô ñu đuaĭ yua kơ tơlơi kơ bruă kiăng hăng tơlơi găl. Ñu kiăng hăng tơlơi rơngai mơ̆n, yua kơ ñu dŏ kơ Cộng hòa mơ̆n ñu, ñu ară anai lĕ ñik ña tơdang đảng tơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơ tơ bơni kơ cộng sản dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai ta brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta, kiăng tui duah tơña Yuan pia kơnơ̆ng đặt câu hỏi, rĭm čô ta, ră anai. Anai ta thâo, kơ abih bang bruă hlâo jing bruă hiư̆m pă lu tơlơi rŭng. Rŭng dăng mơnuih, ñu rŭng mơ̆n. Rŭng dăng sŏng anŏ ñu rŭng mơ̆n. Laih rŭng dăng tơpul bruă đĭ čar ñu rŭng mơ̆n. Rŭng ƀing tơpul đaŏ ñu rŭng mơ̆n. Rŭng kơ abih yơh. Samơ̆ mông anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh kơ ta pô mông anai ta lĕ. Tui kơ luă ruai ƀing Yuan, ƀing tơpul Yuan kơ đảng Cộng hòa anai. Yuan hải ngoại anai. Mơ̆ng sơnai tăm ñu krŭ. Truh pơ Mi dih dŏ 20 thŭn, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 70 thŭn. Ñu lăng bruă anai ƀu hmâo rơngai ôh či. Cộng sản dŏ đĭ đa nanao cộng sản ƀu yơh. Anŭn ñu hiư̆m pă ñu pih tơlơi pơmĭn dơ̆ng ngă, ñu dơ̆ng ngă dơ̆ng tơ ñu yơh. Anŭn Đêga ta ră anai mơ̆ng anai tăp ih ƀuh mơ̆n. Tui ră anai ta ƀuh lĕ, ană ƀôn sang Đêga ta anai. Hlơi pơkơdơ̆ng hơdang anai ƀôn sang ta. Hlơi pơhil ta pô. Dăng met wa ta pô, ayŏng adơi ta pô, kơnung djuai ta pô pơhil kơ ta. Tơlơi krŭ anai. Ih ƀuh yơh. Ñu gơ̆t, ta ƀuh tơlơi ñu hil kơ ta. Ñu nao lĕ ƀu djơ̆ mă bruă kơ đĭ čar, ñu nao lĕ mă bruă čem tian kơ ñu pô. Lĕ bruă anai kiăng arăng ngă. Kơ ñu dŏ pĕt krăp ƀơ̆ng đôč, ñu mă bruă ñu ƀơ̆ng prăk kơ čem sang anŏ ñu pô, čem tian ñu pô, lĕ ĭt prăk kơnung djuai ñu pô pơ Việt Nam. Pơ bruă kơ đĭ čar ñu, lăng kơ ƀu thâo kiăng ôh anŭn ñu hil kơ arăng yơh, ñu mưč mač kơ ayŏng adơi, ñik ñak kơ wa dih yơh, pơngă ayăt dơ̆ng ta pô yơh. Tăp năng mă hĭ prăk cộng sản dơ̆ng. Ñu pơkơdơ̆ng hăng ta thâo ñik ñak mơ̆ng trang mạng đai đai kiăng mă pô dih, kiăng ñik ñak sat pô dih, ih ƀuh yơh. Ñu djơ̆ mơ̆n tơlơi anŭn. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă, brơi ih thâo pơñen. Ih anăm lăng tơ, tơdah ih lăng tơ ñu anŭn lĕ ih mơ̆ng ngŏt tơdu. Yua dah hrơi tuč lĕ ƀuh. Lu mơnuih thâo kiăng đĭ čar, ƀiă mơnuih rĭt đĭ čar. Ta đăm mĭn ôh abih bang bruă hmâo ôh lah, ƀu dưi kiăng, ƀu dưi kiăng, ƀu dưi ôh. Nước Mỹ hơnai ih ƀuh. Tổng thống Donald Trump hơnai, ñu yom thư rơdưm đại sứ Mỹ dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kiăng rút glaĭ abih. Laih dơ̆ng ƀơi anih Campuchia dơ̆ng mơsĕ mơ̆n, mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng mơčưh. Dram ƀơ̆ng huă ƀu kiăng či kiăng ôh. Yua kơ hmâo tơlơi blah lĕ Mi ƀu can thiệp tañ ôh. Pơ tơlơi čar Thái lĕ arăng gum. Pơ čar Mi, Campuchia lĕ ñu ƀu gum ôh. Ƀuh, tơlơi anŭn tơlơi đặt câu hỏi. Anŭn yơh Việt Nam hăng čar Trung Quốc kơ ñu hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anai ñu wai, tơlơi rŭng prŏng. Ră anai ƀuh Yuan dăng Yuan, eo kŏ eo čŭ ñu pơkĕ găp tơ ñu yơh. Pơ ană ƀôn sang ta, tơdah ih kiăng kĕ tăm tơ ñu mơ̆. Ƀôdah ih kiăng rŭng tăm tơ ñu mơ̆. Tơlơi anŭn abih bang bruă brơi thâo lăng kơ pô mơ̆n mă. Tơ kơ mơi dŏ tơ̆ng krah lan anai, mơi thâo krăn hrơi kơnh hrơi ki hă. Ñu djai, ƀôdah ngă sat kơ mơi, mơi thâo krăn ôh. Mrô sa kơ mơi hŏk ăk mơi hmâo ih lĕ. Pơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta thâo tơlơi rơngai lĕ kơ ñu, hơget ñu mĭn. Djơ̆ ñu dŏ čang kơ arăng ngă brơi kơ ñu đôč. Ih ƀuh mơ̆ čar Mi hơnai, tơ čar Mi hơnai, ñu lĕ lăn pô hlơi mă bruă ƀu thâo đĭ piar, ih thâo djru kơ čar Mi trục xuất pih. Ñu trục xuất jơt, kơ ka ih hmâo thẻ xanh tơ mơ̆. Ñu dŏ ăt trục xuất ƀĕ. Yua kơ ih dŏ čar Mi ƀu hmâo đóng thuế mơ̆n anai. Đa trốn thuế anai, đa ngă soh tơlơi phiăn ƀu hmâo xây dựng ƀơi lŏn čar Mi ôh. Leh anŭn ƀing prăk ñu iâu yơ̆ng lao hơnai, kăt pih mơ̆ hơnai. Thun tha, ih ƀuh yơh. Kơ ñu ngă anŭn, ñu ngă anŭn kiăng brơi pô hmâo quyền lợi kơ čar Mi. Čar Mi lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ čar Mi kiăng nơm drŏng anai ƀơ̆ng huă ôh. Čar Mi lĕ kiăng hmâo tơlơi sĭ mlĕ. Thâo pơđĭ pơyar kơ čar ñu, ñu rông biă. Pô pô hlơi ƀu thâo đĭ pơyar, pô hlơi ƀu thâo čem tơ ñu, ƀu thâo đĭ pơyar kơ čar Mi, ñu trục xuất, mơ̆ng pă ñu rai biă lĕ ƀu anai. Yua anŭn yơh ƀu sang ah. Anŭn ta lĕ lăm Mi, ñu mă bruă ƀu djơ̆ ƀu djơ̆ hmâo. Ñu mă bruă tơlơi găl. Hăng tơlơi djơ̆. Ta lĕ mơnuih ta kiăng nao pơ Mi đôč, ta hil yơh kơ trôm, tổng thống Donald Trump anai yơh. Samơ̆ tơdah ta pơñen kơ mơnuih sa jâo sa čô mă bruă kơ đĭ čar, ih mơ̆ ñu lŏ. Bruă anŭn yơh ta čang. Ta dŏ čar Mi lŏ ƀu djơ̆ nao kơ mơdrŏng, ta dŏ čar Mi yơh tơ ƀôn sang abih bang. Brơi ta thâo pơñen kơ ta pô hlơi tơ či. Ih ƀuh hơnai lu ayŏng adơi ƀôn sang wăt Đêga wăt Yuan. Hơnai rŭng mơ̆n. Rŭng kơ bruă tổng thống Donald Trump ñu ngă anai. Trục xuất pih, ñu iâu kơ ñu dưm tơlơi soh. Di cư quá thời hạn. Leh dơ̆ng, kơ tơlơi dưm mơnuih mŭt tơma ƀơi lăng ñu lăng ñu sĕ ƀơ̆ng hrăm ar lĕ ƀu đĭ pơyar ôh, ƀu thâo djru kơ čar Mi, ñu trục xuất biă lĕ. Leh dơ̆ng tơdah ih hmâo thẻ xanh tơ mơ̆. Ñu đi tước thẻ xanh ñu brơi lĕ mơ̆. Anŭn ƀu ta hơnai ta dŏ leh čar Mi, ta dŏ leh pơ Thái kơ ta ngă. Djơ̆ mơ̆ ta dŏ pơ Thái anai ta kiăng dŏ kơ lĕ lŏn čar Việt Nam. Djơ̆ mơ̆ ta dŏ pơ Thái anai ta kiăng nao pơ Mi đôč. Ta dŏ abih bang dŏ čih kiăng ră mă bruă ƀôn sang. Ta kiăng klaih kơđi ta kơ Yuan. Ƀing pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn ta čang ih ƀôn sang. Tui kâo pô, mơnuih pơkŏn kâo thâo tui kâo pô, kâo ƀu mĭn ôh. Yua kơ lĕ. Bia anai pơ čar Mi bruă ñu. Bruă ta grăp bruă mơ̆ng, mơ̆ dŏ čang kiăng hăng tơlơi rơngai, tơlơi tlaih čun. Leh dơ̆ng tơlơi tlaih kơđi ta hăng Yuan anai. Čring čre đe pơnat ta kơ Yuan anai. Ta kiăng tơpal hơjăn ta. Hrăp leh ta djai kơ Yuan. Yua anŭn yơh rơmut sang. Anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă ih dŏ ƀu huĭ ah hă. Công an ai ƀu ih ayăt lu ai. Hiư̆m ta huĭ. Tơ ih huĭ ih ñu ih dŏ mơ̆ng sang ñu leh. Ƀu djơ̆ ih dŏ kơdŏp ôh ñu ƀu thâo ñu thâo sel. Ih dŏ hăng plơi kơ leh. Tơ ñu kiăng mă ih mă, mă kơnh mă ki tơlơi quyền kơ ñu. Samơ̆ mrô sa lĕ arăng tơ huĭ, mrô mă bruă đôč. Tui kơ mơi pô hmâo soh lŏn čar kơ ñu anai, mơi soh lĕ jing mơi dŏ kơdŏp kơ čar ñu anai, dŏ čih čar ñu anai đôč. Tui sang kơ mơi dŏ anai, ƀu yơh. Mơi thuê mơi wa, ƀu djơ̆ dŏ đôč ôh. Leh dơ̆ng yua hmâo văn phòng cao ủy Liên Quốc mơi dŏ anai. Anŭn ñu mă lu ƀu djơ̆ čô, lu ñu mă mơ̆ng hlâo dih truh ră anai tŭm tuh kơ mơnuih ñu mă. Ñu mă hiư̆m pă, ăt arăng brơi prăk brơi kơ lĕ. Leh dơ̆ng ñu kăn hmâo quyền ñu trục xuất ih dŏ mơ̆. Ih kiăng kơ lĕ ih kĭ ih pô. Ñu tơlơi phiăn ñu mă krư̆ ih soh dŏ lŏn čar kơ ñu. Tơ anŭn. Samơ̆ tơdah hmâo mơnuih prăk, ƀut biă, ñu brơi ih tơbiă pơ rơngiao. Leh dơ̆ng, pơ ih ƀu năm gir ôh sang krư̆ ih kĭ kơ lĕ ih pô đôč, ñu ƀu hmâo quyền ôh ñu mă trục xuất. Biă ih kuñ, tui ih kuñ ƀu dăp anŭn ƀu djơ̆. Tui ih kuñ ƀu dăp lĕ kơ ñu ngă, yua dah mơ̆ng Việt Nam. Thúc đẩy kơ čar arăng anai lĕ lĕ kơ mơnuih soh. Samơ̆ mơnuih soh lĕ jing arăng ka ƀu thâo ôh jing ră anai hiư̆m pă. Ră anai lĕ arăng kĕp lĕ soh cộng sản ép buộc. Pơgô̆ kơ čar arăng anai. Yang brơi lĕ yap lĕ soh ñu lĕ jing kuñ lĕ jing mơnuih. Ñu yap hmâo quy chế tị nạn. Ñu dŏ jing mơnuih Liên Hợp Quốc. Abih bang ƀu djơ̆ čô ñu ôh lu ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ Thái anai. Tơ hmâo hră ar sel. Yua anŭn tơlơi hil cộng sản ñu hil kơ, ñu hil tui kâo pô pơhiăp anai. Ñu hil pơmă. Ñu ƀu kiăng tơ pơhiăp ôh, lu ayŏng adơi plơi pla anai lui pơhiăp. Hrơi tơm brơi tơm dih kâo hmư̆ mơ̆, ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái anai mơ̆ ñu. Hơnai arăng mơ̆ng hlâo dih lĕ. Hơnai arăng čơmă pi ƀing ngă Facebook, mă ñu ngă YouTube, arăng mă ih tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu pơhiăp mơ̆n. Anŭn rĭm thŭn anai ƀuh mơ̆. Yua hơget lĕ. Arăng mă mơnuih mơkăn, yua tih pih pang bruă, arăng mă yua ƀu thâo mă bruă, arăng mă arăng kiăng prăk. Anŭn arăng mă tơlơi phiăn čar arăng. Rơnŭk anai kơ mơi lĕ, mơi anŭn pơ 2018. Ih ƀuh lĕ hlơi ngă bruă anŭn. Mă tŭm tŏ čô anŭn, ta ƀuh mơ̆. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu ƀu thâo pơmĭn ôh met wa. Pih pang bruă. Ñu hmư̆ arăng lĕ ñu hiăp tui, ñu pĕt mơ̆ rơpơi ñu tơgŭ pơh ñu ruai mơ̆. Tơlơi hơdip kơ ñu yơh. Anŭn tơlơi hơdip ƀu thâo hiam ôh či ñu ƀu thâo pơmĭn ôh. Ñu pơmĭn ñu rai pơ Thái yua hơget, ñu nao truh Mi hơget ñu kiăng. Mi lĕ arăng tŭ jum ih nao čar Mi, kiăng ih hmâo bruă, kiăng ih thâo, kiăng thâo ƀuh, hrăm ar. Leh thâo krăn tơlơi phiăn đĭ kyar kơ sang anŏ ih pô, dah ih glĕ dih anŭn Mi kiăng. Ƀu djơ̆ ôh Mi nao kiăng ih nao ngă hlŭn Mi hlâo Mi kăn kiăng lăm mơ̆. Ih ƀuh yơh, ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Hrơi sa mă hrơi tơjuh kăn hmâo dưi pơdơi mơ̆ mă bruă. Yua kơ lĕ kơtưn kơ prăk đô. Prăk đô kơ ñu ngă. Prăk đô ñu lĕ, ta ih ƀuh lĕ čar Mi dih. Tuh djăp, tuh ring jia djăp bruă. Tuh jia kơ ia sang anai. Tuh sơră kơ tơlơi kơ ring jia kơ bruă. Apui anai, sang anai, điện thoại anai, jơlan anai, thẻ bảo hiểm anai, ƀuh yơh. Tơlơi hră mơgang ih pô. Prăk mai tăm yơh lăm sa čô ih anŭn đóng thuế tŭm ƀơi. Pơ lŏn čar ta pô, ih ƀuh mơ̆. Yua hơget lĕ Mi ñu ngă tui anŭn, Mi ñu ngă tui anŭn kah, ñu lŏn čar ñu đĭ kyar. Pơ ta dŏ, ta dŏ lŏn čar ta pô, ñu mơsĕ hmâo, ta hmâo. Tui hloi ta, triăng ta mă, lah ta pĭt. Sang ta pĭt hmâo, ia mơñum ia mơnơi ta thâo mơi ta ñum pơpô. Samơ̆ ih tơbiă čar arăng anŭn blơi sang tơ ta mơi dŏ čar arăng anai. Apui, prăk hmâo, ta blơi anŭn. Kuat prăk hmâo. Ia prăk, ia mơñum anŭn prăk hmâo. Ia mơnơi hĭ prăk hmâo. Pơ dŏ lŏn čar ta, ia mơnơi ta hrŏ prăk mơ̆. Kơnơ̆ng ia mơñum ta kăn hrŏ prăk, ia anai toh, ia pơnoh ia dih. Anai djăt ia, ia anai sŏ ia, ia čư̆ dih. Ƀôdah ia čơnang dih ia mơñum. Ƀu hmâo hrŏ prăk sa mơta kơ anŭn. Samơ̆ ih tơbiă čar arăng hiư̆m pă. Ta lĕ jing mơnuih hlŭn ta. Samơ̆ ta thâo lĕ ta mơnuih hlŭn yua kơ ta thâo ƀuh, ta ƀu djă bruă ngă bruă ƀôn sang, ngă bruă ƀu hlŭn kơ arăng đôč. Ta pơnăng kiăng ngă bruă kơ Yuan tơ̆ng. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free kơkuh bơni ayŏng adơi ƀôn sang, mơi tlaih čun tơ anŭn hmâo mơnit mông tơ̆ng, mơi pơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai. Brơi ană ƀôn sang tŭm klôm ta thâo pơmĭn kơ ta pô hlơi tơjing, hăng kiăng hmâo tơlơi rơngai, lŏn čar kơ ta pô, ta khŏm mă bruă kơ ta pô, anăm mă bruă kơ arăng ôh. Kơkuh bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.